were heading for the sun, and we didn't proceed, for we could not succeed. Barbari. Účastníci grantu. Just where your fingerprints were on, it's not that weird. On my way, we found there won't be anything to miss, and I wouldn't say keep on waiting. Kam idete? Anička, ty si vedúca tejto druhej zaostávajúcej skupiny. No lebo my nevádzame za vami vyčítať. My si to chceme vychutnať. Krásu prírody, krásu stromov, koncertný vzduch a tak ďalej. No, kto ešte? Chalani. What I can say, the adrenaline sport is really crazy. Dobrá domovina. Slovenská domovina. Granty sú dobré. Gabo, slovenský, slovinský. Žiadny rozdiel. A to isté český. To je český, no? Český uprsí. To nie slovenský. To český, to tak. Češi to majú. Ukáž. Ukáž. Slovensko, Český. Ukáž. To nie slovenský. Slovenský, ukáž.
Dobrá reportáž. Otázky klidně můžou být, a když si nevzpomeneš, co nepovídám. S tým ohňom, čo si tu predvádzal pred chvíľkou. Takhle zábava do parku, jako. No ale to bolo Člověk krásne. sedne do parku, tak aby tam jenom tak neseděl, tak si třeba dotočit. Dotazy, víš, já bych radši zodpovídal dotazy, než Je tak, 100%. Ricardo, proč to obrečíš, ale? tady žádně nejsem. Uvidíme ako... So it goes. Suzanne, Suzanne, Suzanne is breaking me apart. Suzanne, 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 that girl. Whoa, Suzanne, Suzanne, Suzanne is breaking me apart. Suzanne, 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 that girl. More lies, disguise. She only makes it if she tries to deliver us these lies. What a life in senselessness. Everything she did was to betray. Cannot save a liar from the fire. So here she goes. So here she goes. Suzanne, Suzanne, Suzanne is breaking me apart. Suzanne, Suzanne, Romantická. Suzanne is breaking me apart. Suzanne, Teď bych to v rychlosti. Suzanne, that girl. Come on. Dog got the mighty, let me tell the news. My head got wet in midnight dew. Red God, I've been Čo sa ostávate? My nevládzeme za vami utekať. My si to chceme vychutnať. I God spoke and he sounds so sweet. I thought I heard the shuffle of angels' feet. He put one hand upon my head. Red God, the mighty, let me tell you what he said. Go tell that lonesome liar. Go tell that midnight rider.